Sino mahuhulog? Shoes. Shoes daw, shoes. Yung sa'yo, yung ganun. Yes. Hi. Yung sa'yo mo, yung dancing. No, Ida. Ida, isiko, pito, pito. Oh, mabog ka naman. Tumaob ka dyan. No, pit. Anong no? Pit mo mabaho? No, pasok pa, mama, house. Anong house? House niyo yan ni ate? Mama, makeup. Asam, Dona, Momo makeup daw. Tito. Ina. Mama, takut. Awoo! Awoo!